E ua faafetai, ua faafetai, E ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, I loʻu nei faamoemoe. Ou te fiafia lava Samoa i lou atunuu pele, ou te toe ofo-alofa ma ou faatalofa atu. I lenei foi taeao liugalua Samoa, ia aua foi lau sila maimoa aemaise foi o lau tapuai faafogafoga i maota ma laoa aemaise o so o se matavao o le lalolagi o lo o faapea ona e maua mai ai le tuualaga a Papalii lenei i le auauna. Aemaise foi o le ta polokalame e masani ai lau faafogafogaaga Samoa i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa, a o motugaafa Papalii lenei i le tamapaua ae le polagu, ia, se i molimoli tai atu ai i lau tapuai faafogafoga se tuumumusu, se lagona, se manatu, o se motugaafa ua lava ia lau tapuaiga oe Samoa le atunuu pele. Ioe, i le masaniai o le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona i ai ia galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo, ia, i tulaga lava e pei ona faaaoga ai e Papalii ia le YouTube e tatou te mafuta ai, fesilafai ai, ia aua lau sila maimoa mai ma ou talatalanoa atu. A, ua ou manatu se i ou talanoa atu i api o foliga, i luga o nei foi fesootaiga, ia aua lava le faafaigofieina o lau tapuaiga Samoa ia ma le ta polokalame faifaipea, ona o tulaga le maalofia, ia, sa faapena ona motufia ai si a tatou amio, ia, i nai aso o lena vaiaso sa na se i mavae atu nei i le YouTube channel e pei ona i ai le polokalame a Papalii lenei i Tamapaua ae le Polago. Ae ua faaosofia lagona. Ua le manofonofo foi ma moemoenoa le tamaloa Aana. Ae se i tuualaga ma tuufono Samoa e e molimoli tai atu se motugaafa, se lagona ona o le fiafia. Ua saafi foi le atunuu i lau tapuaiga, i tulaga lava e pei ona i ai faaga a tama i le taaloga o le lakapi ua le gata i le tāautele le manu Samoa, ae a le toa Samoa lele ua aave tala i le lalolagi atoa, mai lava i se motu itiiti e tupuga ae ai le faatauvaa o nai alo ma fanau o Samoa, a ua maimoa le lalolagi. Ioe, o le mafuaaga lea Samoa ua ou manatu ai, a ave ia le api o foliga i lenei taeao liugalua aua lau sila maimoa ma lau tapuaiga, se i molimoli tai atu ai le agaga o le faafetai, le agaga o le faamalo. O Papalii lenei Fioivaa Taula mo le lua, ma le ta polokalame faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polagu, ia aua lau tapuai nonofo Samoa e. Malo le soifua manuia, malo le folau, malo le pale. Ua i ai le tauafiafi le aai o folauga i totonu o Aukilani nei, ia aemaise foi o Niu Sila nei i le nofoaga autu o lo o faapena ona tuualaga ai Papalii i le tamapaua ae le polago aua lava le tautua i le gagana ma le upu mo oe Samoa le atunuu pele. Ioe. Amuia oe pe afai sa e ulufale i fale tapuai i lenei Sapati Paia o le Atua ma faafoi le viiga i le Atua, a ona o Lana taitaʻi tama i outou aao, ia aemaise foi o le lima o Papalii i lena vaiaso sa na se i mavae atu nei Samoa e, ia aua le asaga ma le tafolauga. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polaoga. Faafetai i le afioga ia Patele. Faafetai, faafetai tele Patele ina ua talia ia le tatalo a Papalii ua le mafai ona auai i lenei aso. A, e le o toe po malae Samoa. I tulaga e pei ona i ai la outou tapuai nonofo, la outou tapuai maimoa, ia aemaise foi sa popo lava le fala. Ma ula i ula foi i lenei itulagi, ia aemaise foi o le faatauaa o Papalii i le tamapaua ae le pola, a, aua lava le tapuaiga a le fepo, le tapuaiga a oe Samoa i tulaga e pei ona alofaiva ai ia tama fanau o Samoa, ia i tulaga e pei ona i ai taleni, talona, taloga e pei ona feagai ai. Ua le gata i le tamanu Samoa, a, ae o le toa Samoa. O le uiga lea o le afiafi lenei Samoa e ua e sila maimoa mai ai ua ou manatu ai, ia, faaaoga ia avanoa i api o foliga e pei ona masani ai le paia ma le mamalu o Samoa e molimoli ta'i atu ai ia se faatauaa o Papalii, ia aua lava lau tapuai nonofo Samoa e. E le uma tala o le toa Samoa. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le pola, e itiiti tala o alo i le mea ua tupu i totonu o Peretania, le lalolagi atoa, a, i le taloga sa faapena ona saafi i ai le paia ma le mamalu o Samoa. Na tapisa i ai le paia ma le mamalu o Samoa ua le gata i fanua, ua le gata i le ta atunuu pele o Samoa ma le tapuaiga. A, Aotearoa, Ausetalia, o tatou uso tuofe ia Tutuila ma Manua, Amerika, ma so o se tafa o le lalolagi Samoa e matautia. Sa tapisa o tatou tagata i lena vaiaso sa na se i mavae atu nei, ae momoli le logo. Momoli outou finagalo ma o tatou lagona i tama fanau o le atunuu. Momoli i ai le faamanuiaga e ala i lau tatalo ma la'u foi tatalo Samoa e, lea ua o tatou talisapaia, ua o tatou sapo faatasi le tali ua tali mai ai taaloga i le faaiuga o le vaiaso, aemaise lava le Toa Samoa lea ua sauni atu Samoa e, ia, e saili le manumalo, e saili le siamupini. O le lakapi liki i le va o oe Samoa, le Toa Samoa, ia aemaise le au malosi a lea foi atunuu tele o Ausetalia. Faafetai, faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga Samoa. Ua e tapuai nonofo. O le tapuaiga lava a le feepo sa e faia ae o le muagagana a le atunuu e le sili le ta'i i le tapuai. Ae e sili atu ona ou faafetai. Ou te ioe e faapena outou finagalo mo tatou lagona taitoatasi, se i o tatou tuufeula ai le agaga o le faafetai mai outou finagalo mo tatou fatu, o tatou loto i tama fanau o Samoa, ona ua o latou faamatietieina, ioe, ua o latou toe faasusuluina Samoa i le lalolagi atoa e ala i taaloga e pei ona feagai ai alo ma tama fanau o le atunuu. A tatou talanoa Samoa i tulaga e pei ona i ai le igoa o le au, Toa Samoa. O O le a faapito augafa i ai se faamatalaga a Papalii i le agaga o le fiafia, le agaga o le faafetai, o le faamalo. Ona o tulaga e pei ona faaigoaina ai le taau lakapiliki, lele ua tumatie ai ma agiagia ai le tagavai a oe Samoa i le lololagi atoa. Toa Samoa. Samoa e ma lau tapuaiga. E le itiiti tala o toa o le atunuu. E le itiiti mea sa tutupu i le ta atunuu. Ioe, i asaga, o taua, i le siitau o lea toa i lea toa. E fai foi o le lotoifale o Samoa ma ona toa sa i ai, a, ae o le va o Samoa ma o ta uso e i ai Toga ma Fiti. E le itiiti o lena ua nofofale Satuiamaa i le anoanoai o tala i taua aemaise lava o toa le toa Samoa. Ioe. Na ou tusia lau faamanuiaga i tulaga o api o foliga e molimolitai ai le faatauvaa o Papalii ma se agaga molitai tama fanau o lo ta atunuu a o lumanai le taaloga Samoa e. Na ou faapea atu ai, Toa Samoa, omai i nā o, outou mama na. Ioe. O i outou faaaoga le tafao a lu fasiaitu, tou te taaalo ai. Ua manino Samoa e ma lau tapuaiga le tala ia Lu i tulaga e pei ona i ai ia le, le lafumoa a le toeaina o Lu na ala ai ona to tamai ma agai atu ma ia tafasi ai, ioe, ia i latou i auauna a le Atua o Samoa i aso anamua Tagaloa Alagi. I le tilotilo mai o Tagaloa Alagi i tulaga e pei ona saofai mai ai le tamaloa i le lagi tuasefulu Samoa, e matautia le fasi a le tama o Lu lea na fasi atu, ioe, i lana vaega aemaise o auauna. Talu ai loa latou fafasi o moa a le toeaina i lea itu ma lea itulagi o le tatou atunuu i Tumua, Samoa. E matautia le mea na fai e le tagata o Lu. Maua ai le igoa Lu Fasiaitu. Tasi lea talaaga ua taumafai Papalii i lenei afiafi e molimolitai atu i tulaga e pei ona faatino ai e tama fanau o Samoa i le lakapiliki aemaise le taaloga i le va ma Egelani, le matautia o le tulaga e pei ona i ai. Afai foi tatou te faia tala o Tuna ma Fata, ua manino lau tapuaiga Samoa e ia foi toa o le atunuu ma le sailiga Malo. Ae a le ationgia le atalii o le fepo? E le itiiti tala. E matautia tala o toa o Samoa e oo lava i talaaga o vaea. E tatou te faatusatusaina ai le taumafaiga a nai alo ma fanau i so o se taaloga. Ae faapito augafa lava le agaga o le talanoa a Papalii i le tamapaua ae le polago i le tatoa Samoa. Wow! E ese le taua. Samoa ma lau tapuaiga, afai tatou te faia talaaga o Egelani po o Peretania Tele, ua manino, e faitau miliona ma miliona ma miliona le faitau aofai o tagata o lo o i totonu o Peretania Tele ma Egelani. Ioe. I le matau a Papalii i tulaga e pei ona i ai le taaloga a Samoa i le po anapo ma le vaveao o le aso lenei, a, 99.9 pasene o i latou sa o latou maimoaina le taaloga i totonu o le malae, o tagata papae, tagata Egelani, tagata Peretania. Ae ua na o se 40 pasene lava nai o tatou tagata e aafia ai ma sui o le ta Malo i lana Afioga i le Sui Palemia o le ta atunuu, le Minisita o Tupe e pei ona matauina ma le aumalaga sa faapena ona malaga atu au fonotaga ae ua maua ai ma avanoa latou te tapuai faatasi ai ma le paia ma le mamalu o Samoa o lo o i ai i Peretania Tele Samoa. Oh! E matautia. E matautia le tulaga i le maitau o Papalii i le tama paua ae le polagu. Tatou te tumanatu Samoa i tulaga ia Peretania. E le i alo le tapuaiga a le tupu o Peretania, Salesa le Tolu, lana masiofo ia Kamila. Ioe, o suli ma feoi o le aiga tupu. Na matuai tapuaia tulaga e pei ona i ai le taaloga i po anapo Samoa. Ae talofa i le taumafaiga a tama fanau o lo tatou. Ae fai mai lava tala o le tusi. Na manatu lava le fitafita Filisitia, le tama o Koliata, e mafai ona ia faaumaina Tavita. Lenei tamaitiiti laitiiti e sulu i siona ie. Ioe. Tilotilo mai lenei fitafita toa ma le tino tele. Ua faaaupegaina Samoa i tulaga e pei ona outou silafia ma ou iloa. A, ua lenei tamaitiiti laitiiti, le tamaitiiti o Tavita, ae fai mai na filifili e le Atua. Ioe, na filifilia e le Atua le tamaitiiti o Tavita. Masalo o se tamaitiiti Samoa, le tama lea o Tavita e fai tala o le tusi. Ioe. Si ana fana memei, o nai maa itiiti o le vai e lima na ia filifilia, se i alu atu lava e fai le taua ma le alii lea. Ua manino le tala. E faapena tulaga e pei ona i ai le matau a Papalii Samoa e ma lau tapuaiga. A, i le taaloga, i le va o le tatoa Samoa ma le au o Engelani. Mafua i se a? I le uluai taaloga a le tatoa Samoa i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi e pei ona i ai i totonu o Peretania Samoa, e 60 ai na manumalo ai Peretania po o Engelani i le na o le ono o le tatoa Samoa. Na manatu ai i latou, a, e faigofie, o ai lenei tamaitiiti o le a toe sau faalua? Ua uma foi ona fue atu i le salulima, a o lea foi ua manao i le fusipau. O ai lenei tamaitiiti? Le toa Samoa ua foi faalua mai ai ia te au le toa. Ua le faapena le agaga nai alo ma fanau o le atunuu o Samoa. Ua tuumumusu lau tapuaiga. Ua tau i tino, tau i fatu. Le tapuai tatalo a Samoa ua le gata i fanua, a o so o se itu o le kelope Samoa lea o lo o alalatai ai, nopiai ai ma aitaumalele ai oe le Samoa. Ua tapisa taavale i le auala. Ua manino Samoa e mea ua tutupu i lau tapuai ma lau tapuaiga sa fai. Ua le gata ua lauiloa le tamaitiiti e igoa ia Suliveta i le kololi sa ia tosoina, a o lumanai ai ia le taua i le va o le Toa Samoa ma le Matemaatoga. E ui lava na toe loka faatopetope lenei atalii i tulaga i le matau atu Samoa, ae ua lauiloa i le lalolagi le taua o lana lagolagosua. Talofa e! O le a le mea na tupu i lenei vaiaso sa Samoa? Ua le na o le kololi a Suliveta ma nai ona tei ma le taifau e pei ona lauiloa ai. Ua tosokololi foi le paia ma le mamalu o Samoa ua le gata i Samoa, o Niu Sila, Ausetalia ma so o se mea e faailoa ai le lagolagosua i lau Toa Samoa. Ua oo lava i solofanua tulou lau faafogafogaaga Samoa. Ua oo lava i luga o le sami, i vaafagota, le laueleele. Ua alalaga ma faatapisa le ta atunuu ona o le agaga tapuai ina ia i ai le sailiga a Malo aua lava taua o taaloga e pei ona alofaiva i ai le Toa Samoa, aemaise foi o le ta manu Samoa, ia, i lana foi taaloga i le po anapo Samoa e matautia. 26 i le 26 ma le aa lenei tama na ia kolopu atu ai le polo. Auē e, ka fefe e lenei tamaitiiti o Brighton. Faafetai. 27 i le 26 ua pati ma ususu, ua taavavale ulupoo. E oo lava ia Papalii lenei e talanoa atu Samoa. A! Na i luga nofoa ma lalo. Ioe, na le iloga se mea o lou fale. Ou te oso i ai ma ou patipati seia oo lava ina ua ou toatuli ae i ou tulivae. Faafoi le viiga i le Atua. Ua iu ma le manu, iu manuia ia le taaloga e pei ona tapuaia e le paia ma le mamalu o Samoa. Mai taaloga i tulaga e pei ona i ai upu fai o Malo. E ese le malie o le taaloga i lau matamata ma lau maitau a le Toa Samoa ma Egelani e pei ona ou talanoa ai Samoa e ma lau tapuaiga. O le mea ua tupu ia Papalii i le po anapo, se ua toe kuvave mai ia te au ia le faiga filifiliga ma le faiga palota a le atunuu i le aso 9 o Aperila 2021. Ioe. Le faiga filifiliga i sui sa taufetuli a le HRPP aemaise foi o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sau le iuga o le faiga palota. A, sole, e 25 i le 25. Na toe faaopoopo le taimi o le taaloga anapo e faapena tulaga e pei ona taumafai Papalii e momoli atu i lau tapuaiga Samoa e i lenei taeao liugalua. O le a le mea na tupu? Sa fai finauga. Po o fea o le agai i ai le afioga i le Saoalii, le afioga ia Tuala Tevaga Ponifasio, pe HRPP, pe faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mafua i se a ua ala ai ona ou toe taua aua lau tapuai faafogafoga Samoa e tulaga o le polokiki? A! Leaga lea sa tapuaia e lana afioga i le Saoalii ia Tuala, aemaise foi o le Minisita o Tupe, sa auai i le malae. O le matagofie lea o tulaga e pei ona i ai le taaloga a le katoa Samoa ma Egelani Samoa i le maitau a Papalii. Ioe. Ina ua ioe le afioga i le Saoalii e ala i le tuumumusu o lona itumalo, sau ina alu. Ioe. Sau ina alu. Tou te faatasi ma lana afioga i le Sao Faapito, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa, le Laauli a le Malietoa, le fetalaiga ia Olo aemaise foi le fetalaiga ia Leatinuu ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea na matua iloga ai ona tulai mai ua manumalo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, 26 i le 25. Ae 27 i le 26 lea na. O le, o le malia lea o tulaga e pei ona maitau e, e le gata i taaloga Samoa, ae ao ona tatou aumaia se i o tatou tilotilo ai i tulaga lava e pei ona masani ona tuualaga ai ia Papalii lenei tamapaua ae le polaga, a, i le avatū ma le aumai. Ua tu manumalo le faatuatua i le faiga filifiliga ona ua manatu le Afioga i le Saoalii ia Tuala ma lona itumalo, o le a auai ina i ai se faigamalo fou. O le a faauma le tala papali i le tatoa Samoa, momoli atu le agaga o le faafetai. Ioe, e le gata o le faiaoga, o le pulega a le tatou au, aemaise o alo ma tama fanau o le atunuu. Ua uma le amo uta, uma foi le amo tai. Toe lava o le taeao ma le aso nai Moamoa, o outou mama na. Ioe, aua tulaga e pei ona outou alofaiva ai, aua le sailiga o le siamupini ma Ausetalia. E tapuai pea Samoa potopoto. Tuitui pea le mulipapaga ma ula le mulila, ia ua lava le alo atu o oe le Toa Samoa, aua se ai o Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso sa ua tatou savalia. Ae ioe Papalii le tamapaua ae le polaga, o le tatou taimi. O le tala faasolopito i taaloga ma le lakapi liki, e sii ai, e sii ai e le tatoa Samoa le ipu o le siamupini. Ia. Samoa ma lau tapuaiga. O lo o i ai tonu Aotearoa nei le susuga ia Tuilaepa ma lana aumalaga. Malaga mai i latou ona o tulaga i nai sailiga seleni, ia po o ni sailiga tupe e pei ona malaga mai ai Papa Stui, aemaise foi o le Failautusi, Lealailepule Rimoni, ia ma nisi o sui mamalu o le Palemene o le ta atunuu o lo o avea pea ma sui o le HRPP. Ioe. Ia Susuga ia Tuisamau ma Tuisamau ma le aumalaga Samoa ua manino i le maitau ma le taumulimuli a Papalii o sailiga tupe ua lava le Vaega Faaupufai a le HRPP aemaise ai Samoa i tulaga e pei ona toe luiina ai e Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni le faasalaga ua i o latou mua'i 24 masina agai i le Faamasinoga Maualuga. Samoa e le taugofie. E 50,000, 50,000 Niu Sila le tau o le loia, le QC o lo o faapea ona tagofia ia le mataupu ia a Papa Stui ia aemaise foi o Lealailepule. E le o se tamai tupe Samoa. Aisea Papalii ua ou manatu talanoa i tulaga e pei ona i ai le ta HRPP, leaga sa ou pepese pea Samoa. Ioe, i le tuumumusu ma le tuufono. Ae momoli le agaga faafetai tele o Papalii i le fetalaiga ia Ale. Ioe, le igoa matua, faipule o Faleata le Fa, Tuuu Anasii, le faipule mai Siumu, ona o le mea ua tupu. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa i lau tapuaiga, tatou te talia ia tulaga e pei ona i ai le faanaunautaiga o Tuilaepa, a e ao ia i laua ona toe foi e fai ni faiga palota laiti a la itumalo. Ae ua manino tulaga e pei ona faailoa ai e lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa le Susuga i le Papalii, a e na o le Faamasinoga Maualuga e aumai ai le tali o le tulaga e pei ona i ai le manaoga o Tuilaepa ua tuuina atu ina ia faia se faiga filifiliga ma se faiga palota a Faleata le Fa aemaise foi o le itumalo o Siumu e pei ona ia tulai mai ai le igoa matua ia Ale Vena Ale, ia aemaise foi o le fetalaiga ia Tuuu. Manino le faamatalaga, manino foi le tulaga e pei ona faailoa mai e lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Ioe. Ae i ai le mea malie e tupu. I le matamata Papalii i le tamapaua ae le polago. i le tulai mai ma le savali ese o le fetalaiga ia Ale aemaise foi le tofa ia Tuuu Samoa. Ae o lo o i ai le au faatalitalitini la i totonu i Petesa i le taimi lenei. Ioe, o lo o i ai le aualii la e o lo o faatalitalitini mai i Petesa. Leaga ua tautino Ale. Ua faailoa e Ale ma ua taua foi e Ale le suafa Fonotoe o le o lo o avea ma Sui Taitai o le vaega latou te puipuia le aiatatau o tagata i a latou talanoaga fesootaiga. Ua le gata ia Fonotoe Samoa a ae o le igoa Loau Sola ma le Malo, Keneti Sio ma nisi Samoa o le au faatalitalitini lena o lo o i ai i Petesa i le taimi lenei. Ua lui foi e Ale i latou uma nei Samoa i lau tapuaiga, a, e i ai ni tou fatu savavali ese, leai se tou mea e maua i ina. Ioe. Leaga ua manino e pei ona tufono ma tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa o le Hero Baby o le pisinisi e patino ia Tuilaepa. O le taitaiga foi o le Vaega Faaupufai, a, o le mea ula. Ioe, ma o se tala ole ia tulaga e pei ona faailoa ai le lagona o Tuilaepa. E ao ona toe fonoa le Vaega Faaupufai ma talanoaina le faavae o le Vaega Faaupufai. O le a le mea lea e fia talanoa ai Tuilaepa i le e toe talanoaina ai, ioe, ia le faavae o le Vaega Faaupufai? O lona uiga ua manao Tuilaepa alu ese ma le tofi taitai, pei ona taua e Ale, alu ese ma le taitaiga o le Vaega ae tulai mai e avea ma Peresetene, ona uu lava lea e Tuilaepa ua uma o tagata e i totonu o le HRPP. Vaai le matautia o akaaka. Ioe. Le au faatalitalitini lenei Samoa e ioe le ta polokalame, e ioe foi le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago a. O lo o faatalitali uma po o le a se iuga o le a oo ia Ale ma le fetalaiga ia Atu, a oo ina manuia tulaga e pei ona savavali ese ai ma tutoatasi ai i laua i totonu o le Maota Fono o Samoa. Kou vaai Samoa e, e tailo foi, e tailo foi le tama lenei o, o le uluai lea numera 6 o le katoa Samoa. A, sole, e matautia le feosofi a tama nei o le a feosofi mai ai i fafo. O le a outou silasila ma tagatagai ma ou matamata Samoa. O le a matuai matalatala uma, avea i latou o ni uini saosaoa e taufetuli ese mai le nofoaga i Petesa, ma omai ma tutū taitoatasi i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ma o le upu tautino, o mafaufauga ma motugaafa faatamapaua ae le polago a Papalii lenei o lo o talanoa atu i lau tapuaiga Samoa. 100% le tutū o i latou nei e lagolagoina le savavali ese, fetalaiga ia Tuuu ma le tofa ia Ale. O lo o tutū mai ai tua Fonotoe aemaise foi o Loau ma nisi o sui sinia ma sui fou o lo o tutū mai i le taimi lenei i totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le taimi lava e faapea mai ai le Faamasinoga, po o le taimi lava e faapea mai ai le Palemene mamalu o Samoa, a, e avanoa lava oulua, omai e tuualaga, aumai lagona o lua itumalo na ala ai ona totofi oulua e lua itumalo e omai e molitai mai i le Maota Fono lenei. Ioe, ona savavali ese loa lea. Ona a lea? O lona uiga, ia, ona taatiatia ai loa lea o Petesa, leaga e pule Tuilaepa. O siana lava meatotino e pei lava ona tuualaga Papasitui i le tele o taimi. Toe lava o Tuilaepa le sui faavae o lo o totoe ma o lo o i ai o le HRPP. O le a le faauigana e Papalii ma le faamatalaina e Papalii lenei e talanoa atu, o lena saasaaga ma le lagona o Tuilaepa. O le HLPP o le pisinisi a Tuilaepa, e pule ai Tuilaepa. Ma e le mafai foi e Tuilaepa sailele malie le gaoi ona ia faamamuluina le taitaiga ma tofia se isi lava tagata e fou mai e na te taitaia le Vaega Faaupufai a le HLPP. Ai le vai mamao o Papalii ma lana talanoa i lau maimoaga Samoa e. Afai nei e i ai le mea o le a tulai mai ma savavali ese i latou nei ma tu taitoatasi i totonu o le Maota, ona a lea? Ona le aloaia loa lea. Ona i ai se vaega e latou te agaia le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Leaga o le tuumumusu. A oo nei na savavali ese i latou ma tutū taitoatasi i totonu o le Maota Fono o Samoa, e le atoa se toavalu o sui e totoe. Ale HLPP e aloaia ai se vaega e latou te agaia le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Pei lava o le mea lea na tupu ia Engelagi ma le tatou Samoa. Le manatu faamaualuga, manatu faasausili. Ioe. Fea o mai ai nei tamaiti ua omai tatou te pini? Le a le mea lea na tupu? Na galo ia Engelagi. Na o atu le Toa Samoa ae taumulimuli atu ai i tua ia lana afioga le Saoalii, lana afioga le Sui Palemia, lea sa auai, se i toe faapupula mai ma toe faatepa le tapuaiga a Samoa, a, i upu fai o Malo. Tulaga e pei ona tapisa ai lo tatou atu. Ua mou atu le tapisa a Samoa i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i upu fai o Samoa. Mafua i se a? Lea ua see lo ta vaa. Ua see le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua e silasila ma e taga'i ma ou matamata Samoa a i tulaga e pei ona faatinoina ai e Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa le atinaeina o lo ta atunuu ina ia i ai se manuia o Samoa atoa, Samoa potopoto. Ioe. Ua see le sa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua tuu faafeagai upu fai o Malo ma mea ua tutupu Samoa, a ma le alofaiva o au tama fanau ia i tulaga e pei ona i ai taaloga ma so o se taleni o lo o faapena ona latou tausinioa ai ia aua lava se ai o le tatou atunuu. Momoli atu le agaga o le faafetai tele o Papalii ia te outou uma, o lea o lo o faatasi mai ma molimolitai mai outou lagona i le tatou polokalame i tulaga e pei ona i ai le faasoa o Papalii ia i lenei foi taeao liugalua Samoa. O se motugaafa na ou manatu, ia, tau ia ina ia avea galugalu o le ea ma fesootaiga e ala i api o foliga, e molimoli atu ai le agaga o le faafetai, le agaga o le faamalo. Ua le gata i lau tapuaiga, le tapuaiga a oe Samoa, o oe lava o le feepo. Ioe. Sa o tatou tapuaia ai le alofaiva o tama fanau o lo ta atunuu, aua se ai o Samoa, aua le tagavai o Samoa ia agiagia i so o se tulimanu ma so o se matavao o le lalolagi, o lele o lo o faapea ona auai i taaloga ma le anoanoai o taleni ua faataleni ai ia alo ma fanau o Samoa. Ioe. Ia na sii foi e le matou laulaau uliuli anapo le siamupini. Ioe, ua vale manaia le siamupini o tulaga e pei ona i ai ia le ipu o le lalolagi i le taaloga ma le lakapi. Ia, a tausala po o tamaitai. Ia, na matuai sii foi e matua na po le ipu, a na matuai iloga foi na tigaina ai, ioe, ia nai tausala mai Egelani i faiga matou keneti i inei totonu o Aukilani nei, momoli ai faamanuiaga, momoli le faamalo. Mafua i se a? O le toatele ia o alo ma fanau o Samoa, o lele o lo o taaalo ai, ioe, i tulaga e pei ona i ai le lalulaau uliuli, ia o le mea na tupu anapo, ua le lanu uliuli, ae ua lanu auro. Ioe, o mitamitaga lena o le tapuaiga a Samoa. Ua le gata i totonu o Aotearoa nei, o le tatou atunuu ma so o se mea, ioe, leaga o Aotearoa ua avea lava ma aiga lona lua, o oe le Samoa faafogafoga ma oe le Samoa tapuai. Momoli le faamalo, faafetai, faafetai tele. Faamalo manu Samoa, toeitiiti lava tatou faaletonu, ia ae ai lava ona o tulaga e tasi lava le ai e mua ai, ia ua avea lava foi le 2019 e pei ona taumafai ai le ta manu Samoa, ae ua i ai le manumalo. Ua i ai le manumalo. E tau lava ina faauma le ta polokalame ua ou manatua Samoa e i lau tapuai faafogafoga le malie e pei ona ou taua ai le faimalaga mai o Papa Setui ma le vaega i totonu o Aukilani nei po o fea lava pe agai atu foi i Ausetalia i tulaga e pei ona i ai le sailiga tupe ona e le taugofie e fai si taugata o loia o lo o faatinoina le manaoga o Papa Setui aemaise o le Lealailepule Rimoni ae totoso mai ai isi faipule, ioe, o sui vaaia o isi itumalo, ia aua lava faigatama ia lea o lo o latou faatasi i le taimi lenei. Ae aua ne i galo Samoa e. Na ou ata i le po anapo, ina ua ou vaai atu i le afioga se au kokai e i o le tama o tootoo o Tumua, ioe, tama o tootoo o Tumua se Pio le Taitaifono, ioe, o le lakapi a le lalolagi na auai e tuuina atu le manumalo ma faaulaina foi ia le taumafaiga e le gata o le pinei a mea na maua e Falani, sosoo mai ma Egelani i tulaga e pei ona latou maua ai le pine siliva ae ula, ioe, e keneti o Aotearoa ma le Kiwi le pine auro Samoa. Na ou ata ina ua ou vaai atu, a, o lea o lo o afio mai le Afioga, ia, ia Tootoo o Tumua. Na tu vave i ou luma Samoa e le faigamalaga a Papa Setui ma le vaega. Talosia, mafua i sea? Leaga e le faateia le maimoaga a Samoa ma mata o Papalii i tulaga na malaga faatasi mai ai Papa Setui aemaise o le o lo o avea ia ma pulea CEO, o le a se isi ituaiga faamatala e faamatala ai le i le iuni lakapi a le ta atunuu? A, o lea sa malaga faatasi mai ma Papa Setui, ai sa mafuta ai, ia, ma feiloai ai, ia, aemaise leaga o le matai mai tua i le pa, lea na fai e Tuilaepa. Toeaina palagi lea na sau nei ma lona matai, o tootoo o Tumua, talosia a o maua ai ni miliona a le Tamau Samoa. Talosia a o maua ai ni tupe a le Taiuni lakapi i tulaga e pei ona i ai le faigamalaga, ae leaga e ese le mea e kami i ai ia se faaeaea ia ma se tali atu a le Afioga ia Tootoo Tumua se Piolu whatever i le faigamalaga a le faipule o Lepa, e le o toe faipule mo le 2 tausaga, aemaise o le failautusi a le Herald PP ua tulia faatasi i laua i le tai 2 tausaga. Ae fai mai e a le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, e le toe aloaia ona avea Tuilaepa o se taitai o se vaega e latou te agaia le faigamalo po o le Herald PP i totonu o le Maota Fono o Samoa. Leaga ua faateaina ma le 2 tausaga. E ese le manaia o le aveai ua aumai e Lana Afioga i le Fofoga Fetalai e faailoa atu ai ia Fonotoe, e faailoa atu ai ia Loau, Sola ma le Malo Keneti Sio, e faailoa atu ai ia Papalii Niko Lee Hang, ia, po o Tapunuu. O nisi lava o sui sinia o le HRPP, e le toe taua Tuilaepa ma taitai o la outou vaega i totonu o le Maota Fono o Samoa. Se vaai le tele o lenei fesoasoani, o se aveai taua lea ua tuuina mai i le tapuaiga a Samoa, aemaise ai o Petesa i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Manuia lenei vaiaso sa Samoa i lau malaga. Taimua muliau le Atua o Sapaota i le soifua folau o le ta atunuu e le gata i so o se taleni galuega ua totofi valaauina ai lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise foi o le faatauvaa la outou auauna lenei o Papalii le Tamapaua ae le polago alofagia e le Atua. Foai atu le malosi o le tino le mafaufau mo oe Samoa e. Maua faatasi e i tatou le malosi, aua lava sailiga malo ua faapena ona totofi ai lo outou paia ma lo outou mamalu, aemaise foi o la outou auauna i lenei vaiaso sa o le a tatou savalia i feau ma galuega. Faamanuia i alo ma fanau aua lava aoaoga e pei ona i ai i le kuata mulimuli o aoaoina ma aoaoga e pei ona i ai i lenei vaitausaga ma lenei tausaga Samoa. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua i nai alo ma fanau. Faamanuia i le ta faigamalo. Ua le gata i le ta motu i Sasae, a o Sisifo, Tutuila ma Manua, aemaise foi o Samoa i Sisifo. I ona taitai, faamanuia le Atua o Sapaota. Le tapuaiga mai mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o le autinei faamanuia le Atua o Sapaota. Silisili le tatalo Papalii i ai le faamanuiaga a le Atua. Paia i le aiga Sa Levi, ma ia saga utu pupuina pea o latou fofoga, ia ua lava le folafolaina o le finagalo o le Atua mo oe le Samoa faafogafoga ma Papalii le auauna faatauvaa. O le ta polokalame lena na ou manatu ai Samoa, toso le ta fala, se i momoli atu se faatauvaa o Papalii aua lava lau tapuai faafogafoga ia i lenei taeao liugalua. Koutoa Samoa, o outou mamana, ia manuia le alofaiva aua lava le taaloga ia aemaise le autele ma le aumalosi a Ausetalia. E siampini i tatou pe a tutū faatasi outou finagalo Samoa e ma lou loto mo tatou tatalo i le Atua mo le faamanuiaga. O Papalii lenei fio i vaa taula mo le lua. Tamapaua ae le polago ma le ta polokalame faifaipea. Ta feiloai i lena vaiaso, oi i lenei vaiaso o le a savalia i se aso muamua mai. Soifua ma ia mana lau faafogafoga Samoa.